Bona tete na bona yeye ndedindolo na msango ba be dongolasu odina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola bonba wenge di malalanga o kalata huma be pasidom na benei miemba botia samba na tena dom na miba. Ndena di malangamo esele biso di longe mwenge bebe abiba na mwalalo na miba ndedikane pe. No ko pon mwenge mwapenya o se sakinga asu na ma longo mona mutam pandi se salau. Pandi se salau mosa guamna kinge neme ti longo longe lam lese pandi se salau noko mwenge mwa musangu munyenge pondate Yesu nulo kimba mudi nama longe ya mon pandi se salau mosa bamna kinge neme di longo longe lam lese pandi se salam. Alleluia. Esele biso dikane. Tete onin ponda di malano olanga e alango. Wamomene bonsane milema masu. Olonde biso na mudimongo odinala Yesu Kristu. Amen. Roma be pasi dom na benei miemba samba na tena dom na miba oten e tila bena. Ebanja tomonya su atitilo unge unyola momene tomope a sima wo onyola umomene jetelunge ke jendelonge usangu di mawopete ke di mawonde usangu onyola nika to di besonde lunge to di wonde ke jende basangu ebanja Kristo awedinde apumbwape na abe sangu umonya bawedi na umonya bawenya ndewa nje umakaiseno munasongoi wape nje o ma yangano muna songoi bisobese dimendete meobo subwa konda bekaise dinya Kristo ebanja itila bena sangu mona wene na nino lunge mabongo mese mamende numa beobo subwa bieme bese bimende pandise loba mo nyasute amende so bolangi onyola umomene obosobwa loba. Amen. Ba ndolo o Yesu mota usande kwa la nanya ya mumele ma Paulo onyola bato ba Roma nyai bamabela beno odangwa o bongo bwa tete o jalatane la bona Kristo nge matutele na motote abiye neni amanonge anonune o eduba Kristo abandolo jitalangedi ebopse bisonyolo oso diboa la baneba pepe nde la tumsende dia kama keku o monya maboa masu mabiso momene. Nika disiben nopeto jalatane jitalangedi la bona sangu monde di ma londe no
bedangwedi basu na kaise la bapepe na yanga la bapepe. E ala e maleye bisona jende lunge o nyola Kristo. Tomo atiti lunge nyola nuntonune nde kam nino lunge nyola Kristo nde emadiele mba na kaponda biani ba Kristo na bieneni na madangwano mbasa ni mna sangwa mtomuna nyangwa. Nyana na titi lunge o nyola mnyamba momene. Onyola ni kapende tomo asima wo onyola momene awonde onyola Kristo. Ebanja kamnya Kristo nde mende kaise bitemedibam. Ombusa ni kapende na mende notata teme o bosobo obamo nana bole bolangi. Nana bole bolangi. Bonatete na bona yeye. Yene pasakalati. Ema bolamba nene mamboma ba. Lambola bosole ndena na sanga mendimbi atobunyana nende mbole da loba. Nende soela loba. Bote aponda na sakino be Kristen nende soela loba. Na kekepena na be soela loba. Ombowam nino, ombowam nyayabet, ombowam na majano. Na be soela loba. Obumam yebolo. Na be soela loba. Omwemba mwaloba. Wuma toiwo noi neinongomba momene mwenya boka soela loba. Ndena biena Yehova amalangamba otonjikanya ya wuma ndena masobeno. Ombasa nedi mwa ninkamya soele. Na nenge na buye. Na punde poite. Ka soele te. Na mendeta tabolambon. Obo sobwa sangwa. Seto nu pepe na mende bolembon. Mba momene. Ne mende bolambonga tomototomon pepe osmote mbonga. Nyamba momene. Papaloba abe bisona dibe penye. O nengenika. Jende soela loba. Ube polo bese. Dimende peta tabolambon. O nyola. Ibolo yena. Di budino. O umate. Ateseno biso. E alao ename o milima masu. Odinala Yesu Kristo. Amen. Wamene mo nyambiwe kende na mabulano masoma o nyola ninponda ndedi. O abedino biso na iweya lunge. Nde tobo yene yala. O yende yala imate semba wonja. Ubi anjanye mba mledi. Na njana nga meno bolea. Nyayina neben baledi baba na bende mledi mo. Nde mlemle mwa mbadi. Na wele sengane muleda mutonjika nya umandena masobeno na obo sobo atonja. Nje ema tutelemba unenge pena umbasa lilimwa mleda mna sangwa mdena mende notata bola bolangi balondola. Eselena ninka nyungwane mikusa na bana banyuwe obiana dongolabu dibam lende o dialongo tete. Eselena nika nyungwane bisoma mboa masu o mote nyolanje mumboe momene na abie na amendeta tabolambonga bedangwiri bao ndabao nyambia. Ungwane pe biso pete. Nadiwele nenge ninka. Otete na mwimba mongo. Undekao yese. Onyola biso bena di masobe oten. O Kristo Yesu. Onyolanje yese na disipasele nona bue. Iselena di timbisele muka Kristo alieno bisona kwala na atetenya sunye umo dina longo di dubabe jani alongo di jemi alongo di bolane wase kana jenomo bola bisoda wenge kana minya mese la kisema usema su kana biso pedi mala kiseno ma usema baba ma usane biso usidiele biso make kisan desunga biso bube ebanja jani agende longo na nginya na sesa bebe bese. Amen. Yova luba momene. Atinde winda moyanyu abole binyolunge. Anamse binyombutan yese. Tata nate na obinde ya obnala tetemuna namdimsangi. Amen.